Mbola tsara tsika vahoaka malagasy tsy ankagnavaka. Za ty moa misy afatra alefako amy vahoaka malagasy tsy ankagnavaka amy ty fandafosany fanjakana ty tanim-bahoaka. Tsika zio moa fa niala amin'ny nosy sakatia igny. Nosy sakatia igny fa vitavita hely fa sasahiragna rony ande niady zigny. Misy araiky koa ao zio io ande lafindro. Arozo io agnatiny fa magnano izy. Ke raha ty miadresa aminareo vahoaka ny nosy be. Nosy ty nosy combat. Misy société ndro mafia corse aby io, agnaran'ny société ty Guioke de Madagasikara. Ty izy ambarako anareo zegny, zahavanareo tsara. Io izy mity hitanareo, ty agnaran'ny société, ande hivanga nosy sakatia io koa. Société io, société français, nikriendreo mafia corse aby io. Italien moa agnatiny zegny koa ao. Ary olo jiaby zegny ro miaraka amin'ny reto mafia a Madagasikara reto. Mamiravatomanga zegny, Andry, premier ministre, bon, le mpisolelaka jiaby amizay moa izy re député nitanana aminareo olo natokisanareo, iry Labana, préfet-nareo jiaby ao, karaha zegny koa ma igny gouverneur-ny Diego igny, ao ma ira mpanjaka ma tsy magnamia sonnette d'alarme, hein? Io tany ande agnanovagna trafic d'ordre, tany jiaby hitanareo ande alaindreo io. Tanindrazagna anareo zegny alegna force. Tany fa voafehitrindreo ato, ampizavako anareo, fa mandeha misy 230 hectares. Donc, anareo voaka nosy be, aza mandry avako aby, mifoaza tsika, fa io député-nareo io, ndraiky préfet-tsika ao, tsy olombelogno zalahy e. Tsy olombelogno ro io. Ke mba indesatsika mandiniky, ny avenir-ny taranika atsika. Fa tsika hiaraka ande nangana état fédéral ty fa tsisy hevitry tsony amy tanindrazagna misy atsika ao fa lany lafo. Alafo ankeriny, tsisy safidim-bahoaka, tany misy tômpiny. Ary tany io tany misy asigny. Ary tsy vahoaka mipetraka amy tany io koa bénéficie-ny raha jiaby io. Mbola olo boaka amy club 48 aby ty. Afarantaranaka anareo avako aby manjary esclavy amy tanindrazagna misy atsika ao. Ke anareo za magnambela, ilinareo jiaby magnodidigny eo nde ravravegna fourcher karaha io, azaikinareo raha zegny, fa reo koa fa miala amy pouvoir io reo fa tsy raha koa jirendreo nareo. Fa diany jeu io, mba hitsangana, mba hiady tanindrazagna anany mba tsy hiraven'olo, zegny ataon'olombelogno. Dignité tsika tanindrazagna tsika. Ino ma volagna tsipitsipiko mikasiky nosy combat, ke nareo magnanaova prefa,
efa ho avy koa zo. Ary société io zavanareo tsara bekinao, société Guy Hockey. Guy Hockey, zay agnaran'ny société Guy Hockey de Madagascar. C'est une société mafia de Corse. Zegny afatra nareo, afatra alefako aminareo vahoakany Nosibe. Merci ry havako aby, vidéo ty moa mbola mitohy. Nakama miadresy amreto mpanao politiky amitsika avy am tanàna Diego io, surtout faritany Diana io, faritry Diana io. Tsara triage nataonareo amin'olo mitondra jiaby, paka amy la mairie jiaby ao koa ny fahitako, fa tsisy intsony hoe olo zanak'ankaragna vraiment lohandohan-draha amy toeragna io, fa ny filtrenareo, fa nataonareo discrimination zegny le tompotany. Handiniky ve nareo zio fa Diego io ho azonareo amizay, karaha hadin'olobe nareo jiaby taloha nataonao tao tsy vita igny anareo zio agnatanteraka izy. Matoky ve nareo azonareo izy? Nareo zio ka mampivoavoa boka fa pouvoir atinay, ao misy sasany mangala sary aby ndraiky basy amy tagnana, basy bisikilety igny amy tagnana igny. Igny gouverneur napetraka igny, tsy lanim-bahoaka igny. Anao koa fa mitanin'olo mba hajà koa olo tompiny tany igny io. Aza manjaka tokana. Anao navy agnatin'ny tokantragnon'olo, namegna plasy, hajà koa olo tompiny tany pitranao igny io. Fa tsy andeha alainao koa tokantragnonany, alainao vadiny, vonenao zanany, gadrenao zanany, anabavinao jiaby vonenareo. Odignareo aby raha jiaby zegny izy koa navy amy tanàna ao. Nareo zio boka tsisy pitié volainareo fa nareo direct mampigadra, mamono. Raha ampody aminareo raha ataonareo io. Nday volagna koa nareo fa criminel olo aby, nefa nareo zio fa criminel de criminel. Aminaka fa pure, fa le psychopathe mihitsy raha ataonareo zio io. Psychopathe. Parce que nareo gilet jaune orange io aby ka mbola mirehareha fa vahoaka malagasy tsy mijaly koa. Parce que nareo mbola misolelaka minapotriky io. Fa leran'ny raha ty ravagna gouvernementareo io, anareo minapotriky amy tavela amy tanàna anareo mpinapotriky aby io. Anareo nda ifamono ndraiky raha lanareo ny vonenareo aby io, ndraiky anabavin'olo ny vonenareo aby io. Tsy mba mandinika anareo, zanakanareo itomba ankilan'olo aby io. Tsy mandinika anareo koa zanakanareo vonendreo koa io. Maro koa zanakandreo matiny mosary zio io. Za pour koa fa fasin'olo criminel, za devenir radical. Parce que je suis à face de shaytan, à face de danger. Za tsy maintsy managna hevitry le plus haut possible. Agnatin'ny boîte d'allumette nge iaignantsika io ao. Olo vonenareo aby, pijalinareo aby, zanakanareo mandalo ankilandreo aligny matsagna. Anareo voky fa zanakandreo mosara re. Les jours que ro matsapa mamono zanakanareo, nareo volinareo criminel. Nareo criminel ambony latabra alohan'ny raha jiaby zegny. Miprofite fitondragna io misolelaka hely, le bénéfice ny vahoaka jiaby, midika amy poshinareo ndraiky mandeha amindreo club 48, anareo vola fa Madagasikara mandroso. Ndraiky olo topotany ao fa tsy raha vitandreo ataondreo amy tany, mihetsika elo menacegna gadregna. Raha jiaby misy farany. Aratsika io fa marikitra amy farany raha avako aby.
marikitra ny farany. Ko raha mety hipody afara nareo podiana fa donc tsy sandrany zay mipody afara andeha hagniky io raha ataonareo io. Tsy sandrany karaha ataoko zany personne, tsy sandrany. Parce que haiko Madagasikara tsy sandrany izy lamigny, tsy sandrany izy mba hoe mba misy fiainana anjara nda hipitrahantena ao, izy koa tsy miova io ravitra io. Donc seul moyen possibilité, détermination, combat. Za tsy solo mandrisiky za amin'io fa za volontaire. Raha fantsangana vahoaka malagasy tsy maintsy manolo-tegna atolotro ny vahoaka malagasy ny ignaka andeha hiady ho an'ny avenirany taranaka zanagasy. Ary taranaka anaka agnaty eo koa. Taranaka n'olo jiaby. Zegny mankasitraka kombanay moa, alhamdulillah. Zegny tsy mankasitraka, fa mankasitraka io famonoagna zanagasy io nany ndraiky Ndragnahary. Fa za ndeha hiady ny marigny. Maro koa raha fahenay raha miparitaka agny, milisy ny entraînendreo Tananarivo ao, misy sasany amy coin agny, tsisy dikany, tsisy dikany. Sambo mpiady foana izy, ho avy foana izy, ho hita ofo izy. Dunia ty misy règlement, tsika io agnatin'ny Union Africain. Raha ndeha hiady amy zanagasy anao tsy maintsy ho afo, tsy maintsy ho afo, matokisa. Fa io tsy vita moramora. On va y aller jusqu'au bout. La patrie ou la mort. Zegny raha azoko ambara, igny ma message nakay, message nareo, nosy be, mikasiky nosy combat. Prêt koa tsika jeudi, andeha hanohagna, io projet, andeha tondro io, andafy nosy combat io. Amty société Guioquet ty, de Madagascar. Société française ty basée à Madagascar. Mafia tompony izy ty, mafia Corse. Merci mes frères et sœurs, nesitsika mandiniky raha jiaby zegny. La patrie ou la mort, et nous vaincrons, Inch'Allah ta'ala. Salam alaikum.